Ni. Baba mo si Noni, dadance-dance yan. Menuda! Baba mo. Baba mo. Dance-dance na daw. Ingat mo na. No more. Patay ka na ilaw. Patay ka na ilaw. Sino ba yun? Sino mo si Noni, ginagaya ka. Ah, naselos to. Ay, papatay ko na ilaw. Diyan, skip dyan. Let's go na, let's go. Let's go. Resting natin si Mama. Brum brum. Ah, ito ang Elgama penumbra. Lumipad ang ibon. Ibon daw, ibon. Pakita mo ko saan yan, bird. Bird. Wow! Oh, kinain yung bird. Ah! Dinosaur. Row, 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 row. Bird daw. Ano ba ito? Ow, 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 ow. Ah, rabbit. Ano to? Kakak. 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 Ano yung dog? Kakak. Ayun, dog. Ay, tinan mo na yun. Kakak. Ah, ano to? Baby Bang, shark. bang. Oh, ano to? Ano Raccoon. yan? Raccoon. Ha? Raccoon. Ano Ano yung raccoon? buntot to? Yung buntot. Ha? Yung buntot ng raccoon. Baby shark tuturo. Baby Di maintindihan. tuturo na. Ito, alam mo tabi. Alam mo yan, bird dog. Airplane yan. Jetplane. Tama ka. Alam mo yung B? Alam mo yung B? Galing, di kita yung kanino dito. Alam mo yung B? Ano? Sa Angola. Wala yung joke. Angola. Anong guys, kilikili ko. Wala ka. Ano yan? Ha? Chanel? Hindi. Ay, pusas. Pusas yung kuma. Hindi makagalaw. Hindi kita yung kanino dito. Galing. Sino yun? Ako po. Ito. Ano yan? Gamba? Hindi. Ano? Uang. Uang galing. Galing magsiwalaw. Ay, ako! Bird. Bird. Fish to, nak. Ano ni fish? Ano fish? Ano to, malaking fish ba yan? Paano na ba yun? Paano pa? Pa yun? Paano ba yan? Paano ba yun? Ito na na. Ano yan? Magawa tayo ng ano? Reindeer. Ano? Wow. Galing Walang ipin. Pustiso. Yung reindeer lulo na. Nag-isang view rin din. Tinan mo. Tinan mo, tinan mo.
Ya, ano yung alam yan eh? Meme, dapat daw meme. Ano daw meme? Ano to? Meme. Ikaw, Nick, ikaw. Bali. Ilaway ka pa dyan. Yung sabay. One more. Yan. Alam, palokohan. Ano lang yung mukha mo? Smile, sabi mo, smile. O, bali, dito na tayo. Ano naman gagawin natin? Ano kayo meron sa mga daliri, no? Putulin mo. Ay, ito, ang galing, Obi. Ito, turtle na, turtle. Turtle, oh. Paano naging turtle yan? Ay, ano? Galing mo. Dade. Wait lang. O, tinan mo, dede. Tinan mo, dede. Dede. Dito ka, mahulog ka dyan. Dito ka. Mahulog. More? Ay, play na. Ano ka na dyan? Dance ka na, dance. Now bow to your partner and turn around. Now let's put your hands up in the air. Right. Rock the body bear. And bear is now asleep. Bear is now asleep. We'll take it back to sleep this year. We're about to sing a song. Everybody, let's sing Rock the Body Bear together. Here we go. Okay, everyone, put your hands in the air, sway from side to side, and let's sing Rock the Body Bear. Everybody rock. Everybody sing. Bow to your partner. And then you turn around. Hands in the air. Rock the body bear. Bear's Dito ka, dance. Ulitin natin. Doon ka na maisip ka. Tingnan natin siya. Ay! Saan mo palo? Palo ka? Palo kita. Ay, papalo kita. Hindi, naligo na ng yogurt to. May laro na. Lagot ka kay mama. Papaliguan ko na lang maya. Say hi mama. Yeah, hi mama. Hi mama muna, hi mama. Hi mama muna. Ani. Halika na, ligo na. Let's go. Let's go na. Shh. Ani.
Ayaw mo maligo? Sige. Maligo na. Say anyong. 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 Annyeonghaseyo. 노니입니다. 노니입니다. 미다. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! 10 birds. Above the builders. Above the builders. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Wow. Siya yan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ikaw, bilis. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ikaw naman, ikaw. Assalamualaikum. No, no yan. No, no. Oh, masisira yan. Doon ka nga lang. Doon. Wow, ayun. Wow. Nasubo. Lagot. Lagot nuni. Let's go na. Bear. Ito bear, oh. Can you say mama? Mama. Bukas, last day na. Tapos, halabi ulit tayo. Lalakad tayo ulit. Saan tayo lalakad? Huh? Nandun sa bag mo. Opo, yung fruits mo. Nandun sa bag. Hindi na ni mama. Thank you muna kay mama. Opo. Thank you muna kay mama. Love you, mama. Mwah. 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 Butata! Narinig mo? Butata! Butata muna. Nakita na ulit. Namimili pa. Gusto talaga buta ka. Palitan mo si Pablo. Palitan mo. Butata. Butata na ulit. Butata. Bilis. Dance na, butata. Wah. Ah. Ikot. Pause mo na yung TV. Butata. Ikot yan eh. Ikot. Butata na. Hinatapakan siya. Dali na. Butata ah. Ulit daw, ulit. Balik, butata. Balik, pabalik. Ilipat pa ng pwesto. Dance na. Butata.
Tamis talaga nito. Yung sipon, kunin sa sipon. Kunin na, sipon. Masakit kita. Ang ganda talaga nitong nito ah. Yung TikTok ah. Butata! Oh, ikot na. May ikot yan. Turn around daw. Oh, oh. Oh, ay. Parang dance monkey. Dance monkey daw yan eh. Gulong ka. Ang galing mo ah. Dance na! Dance na! Ah, dance ka na. Dance ka na. Ayaw na. Dapat na ako. Ayos mo yung short na. Hey. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, dance na! Ah, wala pa. Tingnan kay mama, tingnan kay mama. Ako naman siya. Dito lang, dito lang. Dapat na. Okay. Ako na si Bon. Ayaw na. Ano? Ano ito? Okay. Okay? Sige naman anak mo nagbibiboy. Nakita niyo sa TV. Ang ginagawa mo dyan ha? Nakita niya yung nag-headspin eh. Yun oh, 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 oh. Nawakan pa yung paa. Nagat ka sa daddy mo. Nagat ka. Nasaan ba yan? Ito yung ginagaya niya. Ito. Dad! Oh, galing mo. Tingnan mo. Yung ginagaya ni Noni. Patay mo na. Pumunta kay daddy. Ginagaya mo yun. Hindi kita sumbong. Joke lang. Habitin naman to oh. Hindi na makapagpigil oh. Gustong gusto. Pinapapak na. Kanina pa yan. Sino bumili niyan sa'yo? Daddy. Daddy? Wait. Sabi mo, thank you, daddy. Dali, nani. Sabi mo muna sa daddy, thank you. Sabi mo, thank you, daddy. Daddy. Wait. Tawag mo, daddy. Malis kami na. Ayusin mo malis yan ha.